Mayap a yabak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan na ning Santa Iglesia ing solemnidad nang Maria, Indu ning Dios. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mayor Roding Gonzalez and family, Mr. Eduardo and Mrs. Benerisa Manarang and family, Monet Gutierrez, Ronald and Agnes Lau and family, Teodora Briones and family, Luisa Magat and family, Carol Paras and family, Jane Nolasco and family, Avenida Nieves and family, Andrew Diaz and family, Edwin Cunanan and family, Risa Abaya and family, Elizabeth Soon and family, Sally Francisco Seller and family, Lily and Tommy Dalman. Special intention, Gemma Lumba, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Munsalan. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Benjamin, Abel, Rosie, Ramon, Magna, Elmer, 40 days, Ramon, Brigida, Susing, Natalia, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reberendo Padre Aisen John M. Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Dios mantabe sa kekayu kekaban niting banua, mananu na sanang ing Ginung Jesus mantabe yang parati kekayu ngan. At keka anti. Kapatad, ing solemnidad nang Maria, ing Indu ning Dios, king aldo iti, metung yang matampang pamikatagun, ban umpisan ing bayung banua. Minuna ne kekatamu at pepakit ne ing dalan nung makananu tang sukat, kimut at magbili anting Kristiano. Tune pin i Maria, ya ing kapupurmeruan a Kristiano. Kayabe nang Jesus, pisyag ne ing Anak ning Dios. Beit ne i Jesus at binye ne king yatu. Mananu na sanang mibait yang maigit malalam karing pusu tamu, at maigit tayang adake king yatu. Iti ya ing kekatang kapagnasan para king aldo iti at para king mabilug a banua. Ing Ginu dirinan na katang bayung pamikatagun king aldo iti, aduan tamu king Dios ing patawaran na katamu karing kekatang kasalanan at pamagkulang. Ginung Jesus, ika ing anak nang Maria, Birhen ampong Indu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, anak ning Ibpang atsu banua, mituburan ka ban gawan mu keng inampunan a anak ning Ibpa, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, mabie ya ing Espiritu mu karing pusu mi, at kukulisak na king ing Dios ya ing Ibpa tamu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala ta sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria. Manalangin tamu. O tapat at magligtas ming Dios, kapamilatan ning tangu nang Maria, ban maging indu ning Anak mu, misapuak king kekang kapatawaran, kanuanan at bayung bie. Pagkalub mu kekami ing kasalpantayanan nang Maria, ban kapilan man parati keng malapit kang Jesus, agyang king karalumduman ning kasakitan, ban ayatad mi ya karing kalulu at magdili-dili ding ketawan. Bendisyunan mu kami kapamilatan nang Jesucristo, Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da ning babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban nang kapayapan. Makanyan ding sambitlan ing lagyu ku kareng memalen ning Israel, at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai, at mibie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio. Ban na lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan, king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu, ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 alleluia. King minuna ing Dios migsalita ya karing kekatang pipumpunan kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalita ya kekatamu kapamilatan ning keyang Anak. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ding pastul memalagwa lang meko, at atagpuan da la di Maria ampo i Jose, ikit ding bingut makakeraya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king belita da ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul, kambe na ning kapurian ning Dios uli ning sablang dimdam da ampong ikit. Makayakma ngan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas ning paruminggu, inyang miras ning aldo, masirkumsisyun ya ing bingut, Pemalagyuan deng Jesus, ing lagyung binie na keya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka. At sininup na ngang Maria king pusu na at pibuli-bulayan na. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Merry Christmas and Happy New Year pu. Paki-greet yu pu deng siping yu. Kaniting aldo, pagmasusyan tamu maygit king bayung banua, ing solemnidad nang Maria, ing Indu ning Dios. At ini mu namang aldo ning bayung banua, kawalu neng aldo ning Pasku, a ausan tamung oktaba or octave of Christmas. Potang minta tamu king palengki neng abak a maranun, andat sali ka damdaman mu reng magtinda, ing sabian da, "Buena manu mu pu," ngara. Buena manu. Ninu ing buena manu? Nanu ing buena manu? Ibat ya king amanung Espanyol, mayap a gamat, good hands, buena mano. Buri nang sabian, mayan ka panigu, magdala kang suerte, manatad kang bendisyun, magkalub kang kalam. Potang ing minunang sinali king magtinda, buena mano ya, asahan mu maging mayan, misali ing tutuki nang tinda. Aliwa mu reng magtinda, ila reng makiburi king buena mano. Uling buri tamu mu naman antimong tau, buenas ing bie tamu. Mahilig tamu king magrasya. Anya king bayung banua, king buenas a banua, magrasyang banua, ing anyawaran tamu king Apung Ginu. Nya pin ing tau magkapilit ya, agyang makananu, agyang alang batayan at basihan ing kayang kapanwalan, gagawa na neng bayung banua. Deng ausan tamung superstitious belief, a agpang kareng eksorsista mu, e la sukat i-practice. Nanu la ngan deni, deng pamanyulud polka dot sa imalan, deng pamanipun kareng 12 o 13 prutas a mabilug, luluksu neng bayung banua, mamuklat pasbul, awang, sulu, at miyayaliwa pa. Gagawan tamu ngan antimong tau, uling buri tamung maging suerte. Nya kaniting bayung banua, bisa tang magumpisang mayap, magkapilit tamung kakabieng mayap, ban maging buenas ya ing bie tamu. Bayu pa reng magtinda at bayu tamu pa, i Maria ing pagmasusyan tamu ngening aldo, minuna neng buena mano. Ikit ne kasi ning Apung Ginu antimong ating mayap a gamat. Uling agpang king Apung Ginu, apagkatiwala neng tanggap at makirake ya king kuwentu ning Pasku ining babaing milagyuan Maria. Nung baga king magtinda, nung baga king tindangan, yang minunang sinali king aluk at king titinda ning Apung Ginu. Yang tinangu at uli nita buenas ya. Tutu pin buena mano ya i Maria, mayan ya panigu i Maria, inya mitukyan grasya ing tuki-tuking kuwentu ning kasalpantayanan. King kamatutuanan e tinuknang ing grasya, uling anggana ngeni, tatanggap tamu pang grasya ibat king Apung Ginu, uli ning mayan nang panigung Maria kekatamu. King Biblia, nung balikan tamu ing matuang tipan, lalung-lalu na nung atatandanan yu deng babai, e la man mididinan kuwenta, e la man mididinan ulaga, e la man kabilang at e ro buring ibilang. Lalu na potang deng babai mebalu la, o potang deng babai ala lang anak o ala lang asawa. At maralas pa potang atin kang anak at ala kang asawa, tatakwil da la. Ing lawe da karela, mesumpa. Dapot kang Maria, pangaras na ning bayung tipan, mibait ya ing bayung imahen ning bayung babai, itang ausan dang the new Eve. Kang Maria, migmula ing bayung kuwentu dikil kareng babai. Uling pepakit na't linarawan Maria, king tutu pin magrasya ing maging babai. Magrasya ing maging esposa, magrasya ing maging ima, magrasya ing maging atsi, dara, apu, magrasya ing maging talapagobra ning Apung Ginu, kakaluguran at kaluguran na ning Apung Ginu. Magrasya ing maging tau. Kaniting pinandit tutu pin kagrasya na ning bie. Bakit? Magrasya ya ing bayung banua, ing bie tamu, uling babalikan taya i Maria, e mu king tinangu yang mitanam, e mu uling tinangu yang ibait ne ing Anak ning Dios. Nune mitanam pa king pusu na ing nung makananu ing masanting nang pangimut ning Apung Ginu king bie na. At uli nita ngaku pin mayan ya panigu, agyang itamu mismu tatanggap tang grasya, uli na ning tengwanan nang minunang Maria. I Maria ing Indu a ima nang malugud ning Ginu, buenas ya. Buena manu taya, mayan ya panigu kekatamu. Anya kalupa nang Maria, we are also full of grace. Kalupa ning pamiparangal tamu kang Maria, kaniti pung aldo a iti, agkatan da kayu namang balikdan tala ding babaing meging buenas king bie tamu, ding babaing migdalang kasaplalan king bie yu, ding babaing meging mayan a panigu king bie yu, ding babaing meging grasya at migdalang bendisyun kekayu. Ding pengari tang babai, ding apu tamu, ding dara, ding atsi, pelalung ding lalaking menalakaran antimong babai. Alimbawa ring kekatang single fathers. Degul do reng anak da, teguyud da la, agyang ala lang ima, pero pigtiagan da lang inubug mayap ding anak da. Ninu pa, ding kekatang kura paroko, ding pari tamu. Lalaki la, pero king karelang masabal kekatamu, pepakit da ing itsura na ning Indung Birhen Maria. Ding kapagobra tamung lalaki, kalugurang lalaki, a menalakaran, atyu pa ne king siping tamu neng mangailangan tang saup. Detingan, kalarawan do ning Birhen Maria, lalaki la man, menalakaran la pa muring itsurang babai, pusung babai, kalupa ning Indung Birhen Maria. Ila ngan, buena manu la, migdala la't menatad grasya kekatamu. Kapamilatan da ring malugud at makabuklat dang pusu at gamat para kekatamu. At uli da ngan dening taung areti, e pa man, maswerti tana, uling atyu la king bie tamu. Kapatad, kaniting bayung banuang 2024, ing panagkat na ning panaun, ing panagkat ning Apung Ginu, ing panagkat nang Maria, magbuena manu ka. Kalupa na sana ning Indung Birhen Maria, ika sana ing maging mayap a gamat ning Apung Ginu keti yatu. Ika sana ing maging mayanang panigu ning Dios king yatu, ban magdalang grasya at bendisyun karing dakal a parang tau. Pasibayu pu kekayu ngan masaya, masaplala, at mabuenas a bayung banua kekayu ngan. Amen. Talakad tamu pu, ipasyag tamu ing kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mete. Sasalpantaya king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak king santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete. Manalangin tamu king Ibpa, ban iting bayung banua, gawan na katang metung a bayung balayan. Mananu na sanang ing Indu ning Dios, saupan na katamu king kekatang panalangin, ngatang manalangin at sumabi, Ginu, panuanan mu ke ngan. para karing dakal nang masampat a penandit ning banuang iti, para king dakal a kayapan lub at kapatawaran, para king labis-labis a ganaka at migit pang kapibabatan, mitmung tiwala tang manalangin king Ginu. Para king mitmung tagumpe pamamayapa, para king masanting a pamirakayan king kaunlaran, para king obra karing alang kapanintunan, at para king migit pang makataung kabilian ding talapagobra, manalangin ta king Ginu. Para king pali ning lugud karing pibale-bale tamu, at lugal para karing kekatang anak. Para king dakal a kagalangan king bie, at migit pang pamangambil kaniti. Para king alang sagkul a pamaglakbe, manalangin ta king Ginu. Para king tetagan at espiritu ning pamagsakripisyu, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawang bayung bage, at metung a diwa ning leguan. Manalangin ta king Ginu. Para karing taung kawangis nang Maria, mapakumbaba at masuyu. Para karing indung alang likat magmalasakit, at para karetang kapilanman e mikaanak, manalangin ta king Ginu. Para karing pamilya at karing mahilig magdili-dili, para karing sundalus at talapamayapa, para karing pamuntuk at talasuyu, para karing mangabiasa at karing karaniwan a tau. Manalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Dios, katmuan me ing banuang iti king kekang lugud at ganaka. Buklat me ing paintungul kekami, ban ayarapan mi yang alang takut mitmung tetagan at kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, kekatamung saplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panaun ing umpisan ning kekaming kaligtasan, kaniting kapiesta nang Maria ing Indu ning Dios, aduan mi king ing kekeng kaligtasan miras king keyang katuparan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryo. Ing Nuan a Birhen Maria, kigli ne ing bugtung mung Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ning Ginu ning banua. Ya a alang akilalang lalaki, meging metung yang indu, ya a menganak menatili yang birhen. Nanu pin tula ing keya king adua mung susun a kalam, mitmu yang kapagmulalan king keyang pangaindung birhen, at mitmung tula king pangabait na king mengabus. Kapamilatan na ring anghel king banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Bisug e sa ning siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, layun ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. O banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning metung a yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. O Ibpa, pag-amu-amu mi, pabanalan mu la king Espiritu mu deting ain a daralan mi't daraun keka, ban magilang katawan at daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang bengi a mipagtaksilan ya, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne, dinuang ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, midaun ya para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis pasibayu yang pesalamat keka. Dinuang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti antimong pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan ming panyatang nang pasibayu. Nya daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me pag-amu-amu mi, yayain ing kekang Santa Iglesia, ing at lawen ming midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalaman mu king kekaming, ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang Jose ing kayang esposo, kayantabe da ring apostol at maligayang martires, kambe nang Santa Monica at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ing pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti yatu. Kambe ning kekang talasuyu i Francesco, ing kekaming Papa, kang Pasiano at Florentino, ding kekaming Obispo, kang Among Arnie, ing kekaming kura paroko, ding sablang pari, relihiyoso at magpari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. O Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ining panalangin ning pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meangu na bie, ding sablang keka mematula at memun na keti yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Kambe ning Indung Birhen Maria, mitmung kapasalamatan a pusu, maus tamu king Ibpang atsu banua. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabyus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing keyang apostol, Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan. Pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. At keka mu. Pakit tamu ngeni, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapatad ne Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, mayap na. Nawa'y kahabagan tayo ng Diyos at pagpalain kailanman. Tayo nawa'y kahabagan ng Ama, tayo'y nilingap niya. Makikilala sa lupa, kanyang pagliligtas, pagmamahal. at Katarungan ay namamayani. Pinagpala tayo ng Diyos, daigdig niya'y tigip kabanalan. Bagong umaga, sumikat na pawi ang takot at kaba. Diyos naming Ama. Nawa'y kahabagan tayo ng Diyos at pagpalain kailanman. Manalangin tamu. O Ibpa, kabang papasyag mi ya ing Birhen Maria, Ima nang Kristo at Indu ning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king keyang Anak, iyatad na ke sana king kaligtasan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Duku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing balang mayap a kalam manibatan king Ibpa ning sala, mananu na sanang ipagkalub na kekayu ing kayang grasya at sablang kanuanan, at ikabyus na kayu king sablang kaligaligan kekaba niting bayung banua. Amen. Pagkaluban na ko sanang matibe kasalpantayanan, alang kupas a kapanaligan at lugud a manatili manggaman king kapupusan. Amen. Panuanan na ko sana ding sabla yung aldo at dapat king keyang kapayapan, pakiramdaman ding kekayung panalangin, at tairan na kayu papunta king alang anggang bie ning ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Kekatang misa meyari ne, ume na ko king kapayapan, masayang bayung banua kekongan, at manatili sa kekayu ing kasaplalan ning Ginu karing sablang aldo ning bie yu. Salamat king Dios. Kapatad at kalupang bininyagan, babie ku ing mayap a oras kekayu ngan. Daratang na naman ing Pasku at pigsadyan tamu iting Pasku. Nanu ing adwa na kekatamu niting kapagmasusyan? Adwa na kekatamu na baliktan tang pasibayu ing makapagmulala nang depatan ning Apung Ginu. Metung yang Dios, birya nang maging tau at manatili kekatamu. At ing buri nang sabian nini, magumpisa karing kekatang sarili, ampo karing kalupa tang tau. Lawan taya ing kekatang bie, kayabe taya ing Apung Ginu. At ini, mangabaldugan, metung yang parating hamun, na potang akit tala ring kalupang tau, ing mumuna tang lalawan aliwa ing pamialiwa tamu, nune ing pamipante-pante tamu, uling Apung Ginu atyu kekatamu. O ini ing diwa na ning Pasku. Inya sa at pagnasan ku, ining kekatang kapagmasusyan king Pasku, lalu nang palalaman ing kekatang pamangilala king kekatang pamipante-pante, at ing pamipakit ulaga king balang metung. O ini ing makaibie tula king Apung Ginu. O ini ing dapat kekatang pagsayan kaniting Pasku. At tanggapan yu ing bendisyun na ning Apung Ginu, Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Merry Christmas pu kekayu ngan.